sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Nyo'on sapora, dhân kaulâ èpakon mau'izah hasanah, tapè settingnga ka'dinto samè senneng upacara bendera. Dhâddhi dhân kaulâ mongghâ podium, kèng ghun tadâ' tongkeddhâ panèka, mon bâdâ tongkeddhâ khotbah panèka. Dhâddhi dhân kaulâ lakar lerres bâdâ aèng è adâ'ân, kèng ta' mungkin dhân kaulâ ngènom ka'dinto. Masa' kèyaè ngènom jheng-manjheng. Nyo'on sapora, ollè bukka' mik ka'dinto ghi, Mas Fauzi. Ollè bukka'. Pendhânan para tarètan, ta' patè nganggur tanang panèka. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Para tarètan sè molja, mongghu Allah rèngkes bisaos, karna jheng-manjheng ka'dinto ta' bisa abit dhân kaulâ pendhet. Dhân kaulâ bân panjhennengngan malem mangkèn èpatapangghi lerres èdhâbuwâghi Ketua Remas ghellâ' dalam sebuah acara yang luar biasa mulia, di waktu yang mulia dan di tempat yang mulia. Dhân kaulâ bân panjhennengngan para tarètan saat ini sedang memperingati Isra dan Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ke-1437. Karena peristiwa Isra Mi'raj ka'dinto terjadi sebelum Kanjeng Nabi hijrah. Sedangkan tahun Hijriah ka'dinto dimulai sejak Kanjeng Nabi hijrah. Maka berarti ampon anggeplah samangkèn peringatan Isra yang ke-1437. Artinya 1437 tahun yang lalu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memenuhi panggilan Allah, memenuhi dhâdhikanan Allah, èpakon ongghâ dâ' langngè', terros dâ' Sidratul Muntaha, untuk kemudian kembali ke bumi dengan salah satunya, insyaallah kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ampon ngaghâli bahwa perintah yang dibawa sebagai oleh-oleh oleh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ka'dinto parènta solat. Asalla sanapa kalè? Saponapa? 50. Bu, mèreng ghi, Bu? Dhân kaulâ ka'dinto, Bu, merelakan diri manjheng demi panjhennengngan. Dhân kaulâ request ghellâ' dâ' Mas Fauzi, bâ' bisa sambi ju'-toju' èngghi Mas Fauzi. Dhâbuna Mas Fauzi, "Ta' bisa, Kèyaè, karna binè'an nèser ta' paddhâng ka panjhennengngan." Dhâddhi dhân kaulâ pendhet nèka demi panjhennengngan, Bu. Torè kaulâ abâsaghi. Kaulâ bâk tako' mon ka binè'an. Lah, makhluk terkuat itu sebenarnya perempuan. Nyo'on sapora, Bapak polisi, Bapak tentara, lebih kuat perempuan daripada laki-laki. Bahkan dibanding dengan polisi dan tentara sekalipun. Torè mon ta' parcajâ, sè biyasa ngènoman jhâmo kowat lakè' napa binè'? Ayo. Sè biyasa ngènoman jhâmo kowat. Bapak-bapak, ibu diyan nèka. Pengkonsumsi apa nèka? Tellor bânnya' bân jhâmo. Lakè'an, binè'an ta' pernah ngènom jhâmo kowat. Nèka ta' pernah ngènom jhâmo kowat, lakè'an pon ta' bâbâ. Napa polè jhân ngènom? Dhâddhi, shallu ala Sayyidina Muhammad. Ollè parènta napa, Bu? Sanapa kalè? Awwala? 50 kalè, Pak. Insyaallah panjhennengngan la ampon ngaghâli ketika Nabi Muhammad turun dari narèma parènta sholat 50 kali ka'dinto, di tengah jalan beliau bertemu dengan Nabiullah Musa alaihissalam. Ka'dinto panjhennengngan tidak perlu mikir macem-macem. "Oh, ini khurafat." Oh, sama mangkèn. "Ini khurafat, ini tidak masuk akal, ini tidak logis." Isra Mi'raj sendiri di luar logika, para tarètan. Jadi, tidak semuanya memang harus logis. Iman itu tasdiqul qalbi bima jaa bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Iman ka'dinto percaya tanpa harus melihat, itu iman. Parcajâ ka sowarghâ, parcajâ. Pernah ketemmo? Ta' pernah ketemmo. Parcajâ ka naraka, parcajâ. Pernah melihat? Ta' pernah melihat. Parcajâ ka Allah, parcajâ. Pernah ketemmo? Ta' pernah ketemmo. Itu iman. Jangan seperti peribahasa orèng bârâ' dâjâna compo'. Seeing is believing. Melihat baru percaya. Ndak, iman tidak naning seperti itu, para tarètan. Dhâddhi ketika Kanjeng Nabi ketemu dengan Nabi Musa, ini ruhan wa jasadan. Ruh dan fisiknya bertemu dengan Nabiullah Musa alaihissalam, walaupun jarak hidup keduanya berbeda ribuan tahun. Ketemmo so Nabi Musa, jhâ' saèng bhâsa mangkèn ollè napa, Bro? Sobung neng kètab nèka, geng. Tambâ'ân dâri ghulâ nèka. Ollè napa sampèyan? Parènta solat Nabi Musa. Berapa kali saarè samalem? 50 kalè. Abuh! Abâli, abâli, dhâbuna Nabi Musa. Abâli Rasulullah, abâli. Nego ka Pangèran. Nego. Ta' kèra kellar ommaddhâ panjhennengngan 50 kalè saarè samalem. Ommaddhâ kaulâ jâ-rajâ èsoro abhâreng bhâjâng 50 kalè saarè samalem, ta' kèra kellar. Abâli Nabi, Kanjeng Nabi, abâli. Lha iyâ memang para tarètan. Nabi-nabi terdahulu ka'dinto secara fisik memang luar biasa. Dan kaulâ dhimèn ngajhi Bukhari neng Pondok Pesantren Al-Falah Ploso, Kediri. Ketika kiyaè dâpa' ka hadis tentang Nabi Adam, beliau menjelaskan panjangnya Nabi Adam sekitar sekian hasta. Ka'dinto dikonversi ke meteran, tèngghina Nabi Adam ka'dinto antara 27 koma sekian sampai 30 meter. Tèngghina Nabi Adam 30. Tower ka'issa', Pak, towerra HP ka'dissa', tèngghina 50 meter. Dhâddhi, mon bâdâ Nabi Adam ajhângo ka konco'na bisa. Jân kabudi, jân sosot. Dan kaulâ andi' alè' èpar kuliah di Yaman, Al-Ahqaf. Samangkèn ana' dan kaulâ kuliah di Yaman, Al-Ahqaf. Di Yaman ka'dinto bâdâ astana Nabi Hud alaihissalam. È Yaman ka'dinto bâdâ astana Nabi Hud alaihissalam. Panjangnya hampir 100 meter. Kobhurna. Tapè mon tèngghina orèngnga ta' sampè', bhunten. Tapi tidak jauh dari Nabi Adam. Tidak jauh dari Nabi Adam. Anggaplah sosot sakonè' karè 25 meter. Jân ka bâbâ, jân ka bâbâ, jân pandâ'. Astana Nabi Yusuf sekitar 10 meter. Jân ka bâbâ, jân ka bâbâ, jân ka bâbâ, jân pandâ', dâpa' ka kaulâ bân empèyan tèt-kotèt pon. Palèng tèngghina orèng mangkèn pemain basket kassa' 2 meter sekian. Palèng tèngghina pon. Mon orèng Sumenep la malarat sè nemmo 2 meter panèka. Tèt-kotèt ommaddhâ Kanjeng Nabi. Dâ'-pandâ' ommaddhâ Kanjeng Nabi, kèng mellerra ta' kala. Torè. Napa kesesatan umat-umat dahulu yang tidak dilakukan oleh umat Nabi? Sobung. Nyaris semua kesesatan umat-umat dahulu dilakukan oleh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Badan boleh kotèt, meller pagghun bersaing. Mon parlo mellerran, para tarètan. Lambâ' bâdâ ommat nyamana ommatta Nabi Lut alaihissalam. Mereka menyukai sesama jenis. Lakè' senneng lakè', binè' senneng binè'. Kaulâ ta' habis pikir mon lakè' senneng lakè' nèka, napa maèn pentèngan napa dâ' remma nèka? Lakè' senneng lakè', binè' senneng binè'. Ommatta Nabi Lut ribuan tahun yang lalu. Sampai dihancurkan kotanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkèn ommatta Nabi Muhammad bâdâ napa tadâ' sè nga' ghânèka? Bâdâ. Sampai kemudian sekarang dikenal dengan LGBT. Bahkan di sebagian negara diformalkan, bâdâ KUA-na. È sebagian negara, pernikahan sejenis ka'dinto diformalkan. Ta' langkong, Pak, Sumenep jhâ' ampon, ampon. Ta' langkong. Di sebagian negara ini diformalkan. Jadi biasa bâdâ walimatul urs. Pernikahan lakè' padâ lakè', binè' padâ binè' diformalkan di sebagian negara. Ommatta Nabi Lut lambâ' ribuan tahun yang lalu, panyakètta pagghun bâdâ sampè' samangkèn, para tarètan sami molja. Ommatta Nabi Muhammad. Mangkana can sè ghellâ', tekka'a meller, tekka'a kothèt, meller ta' kala. Lah, untungnya kita diberi Nabi Muhammad. Mon pas kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi ommatta nabi-nabi sè laèn, para tarètan. Sala, ta' toro' oca' ka nabina, menentang ka nabina, ta' èobu bân Allah. Ommatta nabi-nabi sebelumnya ta' èobu bân Allah. Begitu mereka menentang, langsung dihancurkan, dimusnahkan. Ommatta Nabi Musa èkakan tasè', ommatta Nabi Nuh èkakan banjir, semuanya langsung dimusnahkan. Ommatta Nabi Muhammad sè ajum'at bân sè ta' ajum'at padâ lempona. Ètorot bân Pangèran. Itu salah satu makna kata Abu Yazid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, salah satu makna, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Salah satu arti dari diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rahmah adalah sèksana ommatta Nabi Muhammad ta' langsung èpatoron sareng Allah. Maka alhamdulillah, nèka betapa mulianya kedudukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è ajunanna Allah. Terros abâli Nabi Muhammad abâli ka Allah karna èpakon bân Nabi Musa èkorangè 10 bân Allah, pas dhâddhi 40, toron polè Kanjeng Nabi, tatemmo polè bân Nabi Musa, karè bârâmpa Nabi Muhammad, karè 40, abâli, ta' kèra kellar. Terros li-bâliyân Nabi Muhammad sampè' bân Allah èkorangè 10, karè 30, èkorangè 10, karè 20, èkorangè 10, karè 10, abâli polè, iyâ ta' pas èkorangè 10. Wah, dâ' sakalè mola karè 10 èkorangè 10. Karè 10 bân Allah pas èkorangè lèma'. Toron polè Nabi Muhammad, tatemmo polè bân Nabi Musa. Karè sanapa Nabi Muhammad? Karè lèma'. Abâli, abâli, nabâr polè. Ta' kèra kellar ommaddhâ. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Ana astahi min Rabbi ya Musa." Kaulâ pon todus ka Pangèran. Dhu jhâ' 50 èbâghi lèma'. Juwâlân ka'emma torè, dhâghângan ka'emma, arghâ 50 èpatoron ka lèma', ètabâr, sobung. Teppa' ka solat 50 èpatoron lèma', bân Nabi Musa ghi' soro abâli polè. Bhendher Nabi Musa. Nèka pon karè lèma' ommaddhâ Nabi ghi' bânnya' sè nabâr. Abhâjâng ghun sasempatta. Dhing rèpot sakonè' pas èparèngkes bhâjângnga. Èjhâ' jhujhâ. Kaulâ lambâ' ngajhi Dardir ka'dinto Qissatul Mi'raj, ketika ngajhi Qissatul Mi'raj ka'dinto, ketika Nabi Musa makon Kanjeng Nabi abâli, kaulâ akertek lem atè. Ma' ta' abâli polè Kanjeng Nabi, can kaulâ. Jhâ' sakèng abâli polè kan èpakarè sèttong ngara bân Pangèran. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Inilah yang kita peringati sekarang malem mangkèn, para tarètan. Jadi kita berada di acara yang mulia. Dengan kemuliaan acara ini, kaulâ bân panjhennengngan berharap mèlo ghiliyân moljâna è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pan-napan sè nangko ka bhârâng molja, maka dia akan menjadi mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Conto, Bu. Hai. Halo. Odi' ghi'? Oke. Bu. Angkèn ghâllu. Rajina Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pak, mon ra-kèra istri kita, kita meninggal, atau kita cerai, bâ' ollè èghântè rèng laèn binè kaulâ bân pèyan? Ollè napa enten? Ollè. Èngghi jelas, kor marè iddah. Kaulâ ta' nerrangngaghi iddah jhâng-lanjhâng, ta' cokop bâktona ten. Jelas. Ollè. Dhâddhi binè'an, rakana sèdhâ otabâ ètellak panjhennengngan, kor marè iddana, boleh menerima lamaran lelaki lain. Kecuali istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rajina Kanjeng Nabi setelah ditinggal wafat oleh Rasulullah itu haram dan tidak sah dinikahi siapapun, hatta dinikahi sesama nabi. Salah satu nabi sè ghi' bâdâ samangkèn nabi sèra? Oke, Nabi Khidir, kèng Nabi Khidir. Sè jelas nabi bân rasul, Nabi Isa alaihissalam. Sampai saat ini masih ada. Nabi Isa alaihissalam. Kalau Nabi Khidir masih mukhtalaf, ada yang bilang nabi, ada yang beliau bilang waliullah. Nabi Luqman itu ada yang bilang nabi, ada yang bilang waliullah. Kemudian Nabi, bânnè, bânnè, yang diperselisihkan. Kalau Nabi Ilyas jelas nabi dan rasul. Pokoknya yang 25 orang itu jelas nabi dan rasul. Di antara mereka ada yang masih hidup sampai sekarang. Yang disepakati ulama Nabi Isa. Nabi Isa sampai mangkèn bâdâ ghi'. Lah, lambâ' andai ketika Rasulullah wafat, Sayyidah Aisyah èghântèya bân Nabi Isa, pernikahannya haram dan tidak sah. Nèka pon Nabi, apa polè ghun Isa Sumenep sè aghântèya? Nabi Isa aghântèya, pernikahannya haram dan tidak sah. Kenapa? Karena istri Rasulullah, seorang perempuan, begitu menjadi istri Rasulullah, maka statusnya adalah ummahatul mukminin. Ibu bagi kaum mukminin yang lain. Maka haram ngabin bekas rajina Rasulullah, mantan rajina Rasulullah, sebagaimana kita haram menikahi ibu kita. Walaupun status bhâtal wudu'en ta' samè bân ibu. Manabi nyeddhing ibu wudu' ta' bhâtal, mon nyeddhing rajina Rasulullah, wudu' pagghun bhâtal. Tapi menikahi tidak sah. Anapa? Karena beliau ummahatul mukminin radhiyallahu ta'ala anha wa ardahunna, begitu menikahi Rasulullah, status kemuliaannya naik ya jun Allah Subhanahu wa ta'ala. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Sandal lah. Napa ca'na rèng Madhurâ? Bhâsa alossa sandal. Katètè'na Kanjeng Nabi. Kan segghut panjhennengngan mangghi'in lambang-lambangna Al-Syarif. Akadhiyâ adâ' neng dinna' bâdâ foton kaulâ ghun. Nyo'on sapora MC ghi', nama kaulâ è budi nèka Hammam ngangghuy ha, dimma MC ghellâ' la. Ngangghuy ha, ngangghuy ha ghi' Tat, saporana Tat, bânnè hammam. Mon hammam nèka jeddhing artèna. Kaulâ saporana ta' lahèr jeddhing, Tat. Ngangghuy ha, hammam. Ya, tapi saya tidak menyalahkan, kenapa? Karena memang tulisan Latin seperti itu. Tidak ada bedanya ha dengan ha, tidak ada bedanya memang. Warahmatullahi, ha kabbhi kassa'. Tapi mon ngejjhâng polè ghi, obâ ghi. Ta' cokop salameddhân nèka, Tat, mon ngobâ nyama kaulâ, Tat. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Lah, sandal Rasulullah. Sandal itu bagian tubuh, bagian dari pakaian kita yang terendah. Sala bâdâ è bâbâ ètèddhâ'. Tapi ketika Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi maso' ka sèttong ruangan yang ditentukan oleh Allah, Malaikat Jibril ta' èbâghi maso'. Bâ ngèrèng Malaikat Jibril, dhâbuna Rasulullah, "Ngèrèng dân kaulâ maso'." "Ampon Rasulullah, abdhina ta' èèdhinè. Manabi abdhina lolos maso', abdhina bhâkal katonon," dhâbuna Malaikat Jibril. "Bhunten, ajunan dhibi' maso'." Kanjeng Nabi maso', sadhâjâ rasobbhâ maso', sandalla Kanjeng Nabi noro' maso'. Malaikat Jibril ta' bângal maso', sandalla Nabi maso'. Sandal nèka. Wong ketika Nabi Musa saja menghadap Allah di Tursina, "Fakhla' na'laik, buka sandalmu, Nabi Musa." Nabi Musa ta' sandalan ketika nyabis dâ' Allah neng Tursina. Tapi ketika Kanjeng Nabi nyabis ka Sidratil Muntaha, katètè'na Kanjeng Nabi noro' maso'. Anapa ma' bisa maso' sandal? Karena cekka' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kaulâ bân panjhennengngan malem mangkèn luar biasa. Sudah 15 menit, ini masih pembukaan. Jhâ' sakèng panca' ghi' pamor, kènto ghi' bânnè jurus, kènto Pak Polisi. Dina ambu maren, pala dâpa' maren ambu pendhet pon kaulâ. Ghi' bhender kembhângnga. Ghi' pes-teppes rè, kan. Maka, kaulâ bân panjhennengngan akompol ka'dinto niat ngagungngaghi Isra Mi'raj, niat ngagungngaghi peristiwa yang terkait dengan Nabi Muhammad, niat ngagungngaghi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah, kaulâ bân panjhennengngan ngèrèng molja è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Yang kedua, kaulâ ghi' abahas pembukaan nèka ghi'. Dhâggi' batang tubuh dan penutupan moto-moto taon dâteng, ta' mendhâng bâktona nèka. Yang kedua, kita berada di waktu yang mulia. Ada di acara yang mulia, sudah saya bahas. Kita berada sekarang di waktu yang mulia. Bulân Rejjeb. Bulân Rejjeb nèka bulân molja. Ada total 6 bulan yang dimuliakan oleh Allah di dalam 12 bulan. Tiga apolong, tiga apolong. Tiga sè apolong. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Ca'na rèng Madhurâ takèpè'. Ca'na rèng Sumenep takèpè' ènggi. Dzulqa'dah sami, bulân takèpè'. Cè' pon rèng kottha sami. Takèpè'. Taselpet pon apa takèpè'? Padâ ghi? Bulân takèpèt, Pak. Mohon maaf kalau tidak mengerti bahasa Indonesia. Bahasa Madura. Bulân takèpèt, bulân laraja, bulân sura. Si. Bulân Dzulqa'dah, bulân Dzulhijjah, bulân Muharram. Itu bulan mulia yang tiga yang ngumpul di depan. Tiga yang di belakang, Rajab, Sya'ban, Ramadan. Kaulâ mangkèn bân panjhennengngan bâdâ è bulân sè molja, bulân Rejjeb, sè èkoca' bulân istighfar, bulân untuk membanyak istighfar dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakejjhâ' aghi' bulân Sya'ban, èkoca' bulân shalawat. Karena ayat, "Ya ayyuhalladzina, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Perintah bersolawat itu turun di bulan Sya'ban. Mangkana bulân Sya'ban ka'dinto èkoca' bulân shalawat, mabânnya' shalawat. Dhâggi' bulân Ramadan, mabânnya' maos Qur'an. Karena bulan nuzulul Qur'an. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Malamnya, malem mangkèn, malem napa? Malem Jum'at. Molja polè. Walhasil, dhâbuna Imam Asy-Syarwani, "Walhasil anna afdhalal ayyam indana," palèng moljana malem menurut kita ulama Syafi'iyah, yang pertama, apa, afdhalal layali, afdhalal layali indana, palèng moljana malem menurut kita Syafi'iyah, yang pertama adalah Lailatul Maulidis Syarif. Lailatul Maulidis Syarif, malem ketika Nabi Muhammad dilahirkan. Kapan? 1400 tahun lebih yang lalu. Tidak terulang lagi. Dhâddhi bânnè tangghâl 12 bân bulân Molod, bânnè. Mangkana jhâ' arebbhu'âna Molod tangghâl 12. Jhâ' pas kèyaèna pas èyèrèt ka bârâ' ka tèmor. Katon ta' sah mon ta' Molod bulân tangghâl 12. Pon, kemuliaan kelahiran, malam kelahiran Nabi tidak terulang lagi. Hanya terjadi sekali malam ketika Kanjeng Nabi lahir. Yang kedua, malam paling mulia, Lailatul Qadar. Ini akan terulang tiap tahun. Sebentar lagi bulan Ramadan, Lailatul, biasa negghâl tangghâl lèkoran. Itu pun sèjhil kan? 21, marè 21, 23, saghâmi', 27, 29. Kèng ta' langkong, Pak. Bu, mon ngambâ' Lailatul Qadar, jhâ' ambâ' lèkoran ghânjhil, ta' mèlo. Pas empèyan sè atarawi ghun ngantos lèkoran ghânjhil, Insyaallah ta' mèlo. Padâ bân sampèyan nyettopa bis, cè' pon nyettopa motor, nyettopa bis, cè' pon petugas pangellar bis sè ka jurusan Sorbhâjâ pokol 7 malem. Empèyan mon mangkat kol 7 dâri compo'na ta' mèlo. Maka kodhu kol 7 sabellunna siap-siap. Padâ bân nyarè Lailatul Qadar. Siap-siap nyarè Lailatul Qadar dâri tangghâl 1 Pasa. Bânnè mèlè 20 ka budi, ta' mèlo. Can rèng bârâ' dâjâna, "La ta'miluna syai'an." Ta' mèlo napa. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Malam paling mulia yang nomor, yang pertama malam kelahiran Nabi, itu tidak terulang. Yang kedua malam Lailatul Qadar, itu bisa terulang tiap tahun. Yang ketiga Lailatul Jum'ah, malem mangkèn. Itu terulang tiap minggu. Lailatul Jum'ah. Jum'at ponapa, Kiai? Manis, pon, bâgi, ta' ngurus. Adâ' neng kètab Lailatul Jum'ah Alfuniyah, pon. Al-Kliwoniyah, Klebun. Al-Fahingiyah, Paèng, adâ'. Pokokna malem. Dan istimewanya ghi, alhamdulillah, ghellâ' kita baca sholawat bersama, Pak. Bu, istimewanya Jumat, malam Jumat atau hari Jumat. Kalau selain Jumat, kita baca sholawat salam kepada Rasulullah, itu mesti nyampe, tetapi pakai operator. Bâdâ sè madâpa'. Malaèkat sè madâpa'. "Innalillahi malaikatan sayyah." Allah memiliki malaikat yang berkeliling seluruh dunia, ngolak sholawatta ummatta Nabi Muhammad, èatorraghi ka Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi, Fauzi, pottrana Husain, maos salam ka panjhennengngan. Waalaihissalam. Kalau selain Jumat. Khusus malam Jumat dan hari Jumat, sholawat kita langsung diterima dan langsung dijawab oleh Kanjeng Nabi tanpa perantaraan malaikat. Alhamdulillah, ghellâ' kita baca sholawat bersama, mudah-mudahan nambâi kabhungaan dâ' Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan yang terakhir, malam yang paling mulia adalah malam Isra Mi'raj. Kapan? 1400 tahun yang lalu, bukan malam ini. Tidak terulang lagi. Jadi dari empat malam ini, yang berulang dua, yang tidak bisa berulang dua. Yang berulang Lailatul Qadar dan malam Jumat, yang tidak bisa berulang malam kelahiran Rasulullah dan malam Isra Mi'raj. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Poin kedua. Para' setengah jam. Poin ketiga. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan bâdâ è kennengngan molja, bâdâ è bâkto molja, dan yang terakhir, bâdâ è bâkto molja, bâdâ neng acara molja, yang terakhir kaulâ bân panjhennengngan bâdâ è tempat molja. Napa nèka? Mon è-ranking, Pak, masjid paling mulia sedunia nomer tong Masjidil Haram. È ka'dimma? È Mekkah, sè ta' dâpa' moghâ èpadâpa'a bân Allah. Terro. Andi' pèssè? Andi' pèssè? Ta' andi'? Terro. Iyâ bânnya' sè ngajhi rèya. Terro parèngna tekka hajhât. Masjid paling mulia yang kedua Masjid Nabawi. È ka'dimma? È Madinah. Sè ta' dâpa' terro dhuli dâpa'. Masjid paling mulia yang ketiga Masjidil Aqsa. È ka'dimma? È Palestina. Samangkèn Palestina sedang diobo'-obo' bân Israel. Moghâ-moghâ dhuli pasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân moghâ-moghâ Allah dhuli maancor moso-mosona Islam sè merusak agama Islam è man-ka'dimman tempat. Amin. Allahumma. Masjid paling mulia pertama Masjidil Haram Mekah. Masjid nomor 2, ranking nèka, ranking 2 Masjid Nabawi Madinah. Ranking 3 Masjid Aqsa è Palestina. Ranking 4 Masjid Jami' Sumenep. Lah, serius nèka kaulâ. Bâ, ta' osa amin, ongghuwân rèya. Ma' bisa, bisa. Ongghuwân, wah. Kaulâ wakil rais PCNU, ta' kèra lecek-lecek, ten. Nah, polè koca' pengasuh pondok pesantren, ghellâ' ta' lecek kaulâ. Ranking pertama Masjidil, ranking kedua masjid, ranking ketiga masjid, ranking keempat masjid. Serius nèka kaulâ. Ma' bisa, ghi? Bisa. Dhâddhi masjid èbhândhing manabi masjid anu, ghi? Masjid ponapa ya, juna rumah dinas ka'dissa'? Masjid kona ka'dissa'? Masjid laju kèya, ranking sanapa? Ranking 4 kèya.